Mayap a abak pu kekayu, kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu, mititipun tamu keni kapagmasusyan ning banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Pasalamat pu, Barangay San Vicente, Emilio Macaraig and family, Danilo Bella Jr. and family, Arlene Isguera and family, Josie Henry Sampang and family, Jimmy Magtira, Adrian Marina Tayag, Faye Manalili and family, Arnel Edita Icaro and family, Rodolfo Gomez and family, Arsenia Sunga and family, Lisa Baluyut and family, Alex Tiki and family, Tope Yumul and family, Malu Cesar Espino and family, Jessie Ellen Dizon and family, Nel Sel Gomez and family, Jack Maniti and family, Carol Escanilla and family, Leo Rosas, Bernadette Malyari, Alex Annalisa Briones, Josie Sarmiento and family, Fe Jun CJ Ganya, Roland Narido and family. Personal intention pu, Andy Rodriguez for complete healing, Raymond Jonalyn Pascual, Clemente Velasco for fast recovery, Eligold Gorospe, Remedios Gorospe, Erlinda Martinez for safe travel, Cecil Joshua Espino, Susan Alice Jean, Jennifer Helen Quinn, Janelle J. Vergara, Aljon Briones, Alexa Briones, atin pung mag-birthday, Renan Jan Belo. Ding pung kaladua. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ring kaladua da ri Primitiva Rufo Senior, Rufo Junior Macaraig, Loreta, Gloria Atienza, Maxima, Danilo Senior Bella, Jonathan Sega, Enrico Yumul, Lutgarda, Eleuterio, Leoncio, Loriana Isguera, Juanita, Nicolas Cunan, Jose Senior Junior Magtira, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Darwin Tayag, Attorney Avelino Gorospe, Freddy Balingasa, Elisa Onofre, Eduardo Martinez, Elita Gomez, Chad Gomez, Bert Gomez, Gaudencio Sunga Senior, Bienvenido Seferina Manalo, Erlinia Carlito Maniti, Apung Pisi Cesar Vital, Atilano Oliva Jesus Atienza, Antonio Leonicia Atienza, Romeo Rivera, Cesar Senior Malyari, Nilo, Fe Jenalyn Colina, Roy Aguas, Osmar Edwin Gonzalez, Corazon Viray, Asir Tiki, Francisco Gomez, Teresita Cecilio Senior, Nancy Cecilio Junior, Hermenegilda, Cipriano Espino, Rafael Adawag Senior, Arnel Gomez, Natividad, Pedro Rizal Martinez, Adela Malyari, Andrea Supan, Romeo Supan, Andres Juana Delpin, Nelsita, Andres Junior Meman. tamu pu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Kaniting misa, yabe tala karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Panalangin tamu ing kapayapan king mabilug a yatu, antimuri ning kaayusan king kekatamung bansa. Panalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan nang Father Ronnie Cao king aldo nang kebaitan. At ipanalangin tala ring anggang masakit para king karelang lubus a kapaldanan, lalung-lalu na i Donny Saire ampo ni Orlando Pineda. At ipanalangin tamu ing alang anggang kapaynawan para king kaladua nang Corazon Biray king kasiam nang aldo ning kayang kamatayan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan, mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing ka-17 Domingo ning karaniwan a panaun. King katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan, at manyawad tamung pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli na nita, ipanigupu ku kanuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginung Dios a Ibpa mi, ding pusu mi manatili lang balisa, anggang e ra atuklasan ing kapayapan a yaluk mu kekami, kapamilatan ning Anak mung Jesucristo. Saupan mu keng mibili king kapanaligan mi't tula, e karing matbud at masisirang bage-bage, nune king kekang Anak, king keyang mayap a balita, at king kayarian a nasa nang italakad busal mi. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king mumunang libru ding Ari. Karin Gabaon, ing Ginu pepakit ya king metung a paninap kang Solomon, misan a bengi. Ing Dios ngana, aduan mu nung nanu ing buri mung ibie ku keka. I Solomon mekibat ya, O Ginung kakung Dios, gewa meng ari ining kekang talasuyu, a kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku pang metung a bayung tubung kayanakan, alang sibukan king pamamuntukan. Ining kekang talasuyu, bigla yang atyu busal ning kekang balayan a pinili. Metung a balayan a binang maragul. E la abilang ning abalak nung pilan la ring keyang memalen. Pagkaluban meng metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing pamialiwa ning mayap at marok. Uling ninung makapamahala kaniting balayan mung tutung maragul? Ketula ning Ginu king i Solomon, aduan ne iti. Pauli ning iti ya ing inawad mu, ngana ning Ginu, at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili, o pibandian, o ing bie ring kasalang mu. Keti at ngeni mu rin daptan ku ing aduan mu. Dirinan da kang metung a pusu, biasa at matalino, a e ku binie kaninu man, bayu keka at kaybat mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ika mung bukud ing pagdalupan ku. O Ginu, pangaku kung mamintu karing utus mu, ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Bustan mung ing alang kupas a lugud mu yang mamatula kanaku. Antimo ing pengaku mu kaku a kekang talasuyu. E ku mate nung ing lunus ibie mu kanaku, uling matutula ku karing kautusan mu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Maygit king gintu at gintung puru ing lugud ku karing utus mu. Inya kaku lang tutukyan sabla mung tuntunan. Dapot kasaman ku ing e matulid a kararaptanan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Tune lang makapagmulala ding kekang turu. Inya pamintuan ku la king mabilug kung pusu. Babie sala karing tau ing pangapalino ra ring kekang amanu, at babie kabiasnan karing alang balu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, balu tamu king karing sablang bage, ing Dios darapat ya para king ikakayap ding malugud keya. Ding inaus na't pinili agpang king keyang parasan, ila ring keyang pinili manibat pa kanitang minuna, at telaga nang maging tune nang kawangis ning keyang Anak. Ban ing keyang Anak yang maging pangane ring dakal a mikakapatad. Inaus na la ning Dios detang telaga na para kaniti, at pepabanalan na la naman ding keyang inaus at dekayanan king keyang kaligayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pararangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam masalese karing amanu ning Anak mu. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus nganang migsalita karing kekaldan, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning pibandian a makakutkut king gabun. Mipaintagun, akulkul ne ning metung a tau at timbunan neng pasibayu. King tula na, meko ya at pisali na ing sablang kayatinan na, at kaybat migbalik ya at seli ne iting gabun. Antimurin, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a manyaling mangamal a perlas. Inyang mekatuklas yang metung a perlas a e karaniwan leguan, meko ya at pisali na ing sablang atyu keya at seli ne iting perlas. Ing kayarian na ning Dios kawangis ne naman ning metung a lambat a inatya da ding manasan king dayat malat, menikwa yang sari-saring klasing asan. Inyang mabayat ne, ginuyud deng sinaka ring magliligo king pampang. Dinukluk la at pikawa-kawani da la ding asan. Tinipun da la ring mayap a asan karing karelang lulanan, at inugse da la ring asan a e malyaring apangan ding tau. Makanyan ing mapalyari king kapupusan na ning panaun. Datang la ring anghel at ikawani da la ring marawak a tau karing mangayap, at yugse da la king mikakalukung pugun, karin la tumangis at mitigis a ipan. Aintindian yu ing eganaganang yan? Nganang kinutang Jesus karela. Aintindian mi la, ngarang mekibat. Inya ngana karela, Nung makanyan, iti ya ing buri nang sabian king ing balang eskribang maging disipulu ning kayarian ning Dios, kawangis ne ning metung a mibale-bale a milual karing bage bayu at laun king keyang simpanan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Para king kekatamung pamigunam kaniting ka-17 Domingo ning karaniwan a panaun, pigunaman tala rening aduang pamamasa. Ing mumunang pamamasa at ing ebanghelyu. Ing mumunang pamamasa tungkul ya kang Aring Solomon, at ing ebanghelyu tungkul ya king tune kayamanan, ampon ing perlas a e karaniwan leguan, a seli ning metung a mangalakal, kabud ikit ne at tebili na ngan ing eganagana ban mirasya kaya iting perlas. Magumpisa tamu pu kening kuentu nang Solomon. Inya pung magkonsulta ku kareng kekatamung bayung PPC officers at kukutnan ku la, metung mu pu ing karelang common a sasabian, "O ba't aku? E ku karapat-dapat, e ku agyu, ala kung karanasan, ala kung sibukan, deng aliwa anak ku pa mu, o ba't aku?" At potang pisabian mu na pin naman ing responsibilidad, asna king kabayat. Kaluguran kung kapatad, potang mamaus ya at mamili ing Dios, makanyan ing panandaman na ning tau. Malati, e karapat-dapat, e na agyu. Makaranas tamung ausan dang intense self-doubt. Pagdudan tamu ing kekatang sarili, pagdudan tamu ing kekatamung kagiwan. Lalung-lalu na nung maragul at mabayat ing responsibilidad a mipagkatiwala kekatamu. O yan pu ing meging karanasan nang Aring Solomon. Anak ya pa mu, ala yang sibukan, ala yang karanasan, ala ya naman kanung sikanan agpang kaya, ban manimuna king balayan na ning Dios. Karagul nang taung tatang na, at sikat ya i tatang na. Dapot ya ing menalili kaya, agyang anak ya pa mu. Ngeni, uling kilala ne ing kayang sarili, balu na king e na agyu, ala yang kabiasnan, dimut ya mu karanasan, nanung gewa na? Sinabi na ning Dios kaya, "O Solomon, sige, aduan mu ing nanumang buri mu at kailangan, at mipagkalub keka. Your wish is my command." Mengari ya mung genie ing Apung Ginu. O, nanung inawad nang Solomon? Imbes na aduan na ing masambut la ding kayang kalaban, lipula na la ning Apung Ginu. Imbes na manyawad yang dakal a kayamanan, imbes na manyawad yang makabang bie, ing inawad na nanu? Itang tune nang kailangan king puntu ning bie na, ing kabiasnan, ing pusung biasang mangilatis, ban pilinan na ing tutu, ing ustu, at matulid, ing sikanan at talakaran na, ing paniwalan nang tutu, ustu, matulid, at dapat. Ing paniwala nang makakayap para king kayang balayan. Uling iti, ya ing kaburian na ning Dios. At oyni ing minantabe king kayang pamanimuna. Kaluguran kung kapatad, oyan mu naman sana ing grasyang aduan tamu. E mu karing kekatamung bayung manimuna. Nune ding e gana-ganang manimuna king Santa Iglesia, king gubyernu, at king mabilug a yatu. E biru-biru ing mialiwang hamun a arapan tamu king kekatamung panaun. Ing gera, ing kasakitan ning bie, ing corruption, deng mialiwang mangasakit a issue a kailangan nang resolba ning Santo Papa at ding kekatang manungkulan king kasalpantayanan. Sana, ing Apung Ginu, pagkaluban na lang pusung makatalastas ketang tune makakayap. At pagkaluban na la naman sanang sikanan, ban talakaran da ing tune makakayap, para king ikakayap ding sabla at ning mabilug a balayan. Ing kadua pung puntu, deng ning aduang talimhaga, ing tune kayamanan at ing perlas a e karaniwan leguan. Nanung milyari kabud atagpuan da la? Pisali da ing e gana-gana at seli da la, bang kanita miras la mu karela. Bala pung pigugunaman ko deting talimhaga, siguradung aganaka ke itang akayabe mi king seminaryu. Atyu na ke pu kanita king fourth year theology. Pila na mung bulan, miordinan na kaming diakonu. Pero ya, inyang mag-lector ampong acolyte na kami, e ne pepa-institute, e na belaus. At kayari na ning first semester, migdesisyun yang linwal na. Bakit? Kasi milsinta ya. At talagang kaluguran neng kaluguran ining babai. Simpli ya mu ining babai. Karaniwan ya mung tau. Pero uling malalam ing kayang lugud, inya akua neng tebili ing kayang kapagnasan magpari. Karakal a kokontra kaya. E mi ngan aintindian ing kayang desisyun, pati na ding kayang pamilya. Dapot, o ita ing pinili na, at tebili na ing sabla, alang-alang king kaluguran na. Dinalan yang masakit, dinalan yang busbus karayum, megayenti yang insurance, mialiwang negosyo ing kayang liban, angga na ketang mekapagbalik ya king dati nang obra at sinulung ing bie na. Meyari la ding anak na king pamag-aral at masanting no bili. At inya pung milabasan a bakasyun, binendisyunan mi itang karelang resort. Kaba pung pangadi mi la, at nung kasayang-kasaya, kikiaklap pang miasawa. At akit mu na kontentu la, payapa la, masaya la, kayabe ding karelang anak. At sinabi ku keng kanakung sarili, tinud ya king desisyun na. Ustu ing kayang desisyun. Uling, o ita naman ing buri at sasabian na ning pusu na. Kesa pin naman keng mamintu ka mu, tutuki ka mu at manusig karing kekang pengari, karing kekang benefactors, ampong kakaluguran. At kabang-kaba, magdusa ka at miserable ing bie mu. Pero ya, pinili na itang buri na. At itang malalam nang buri, paniwalan tamu, ya ing buri na ning Apung Ginu para kaya. Kaluguran kung kapatad, pota pin namang ikit mu nya ing kekang tune kayamanan, ing perlas a e karaniwan king bie, agyu mung itabili ing e gana-gana. Uling oyni ing mamie kapayapan, kapanatagan, tula at saya keka. Agyang magkasakit ka, Ing maulaga, payapa ka at masaya ka. Ing masanting tamu pu sigurung pigunaman ya pin ini. Nanu kaya ing agyu tamung itabili alang-alang king Apung Ginu, alang-alang king pamagari ning Dios? E ta na pakasakit. Magumpisa tamu kareng simpling bage. Alimbawa mu, agyu tamu kayang itabili ing kwako, ing mahjong, ing bingo, potang alas 5 na at ume ta nang magbiise? O kaya, agyu tamu kayang itabili ing Alfonso, ing Red Horse, ing San Mig Light, bang kanita makatipid ka at atin kang ibie bakal karing kekang anak a magaral, at kaybat, tuknang na ing pamipate yung miasawa, uling endat mumuli ka, malasing ka? O kaya naman, kekayung magaral, agyu yu kayang itabili pamu paminsan-minsan deng kekayung cellphone, lalung-lalu na potang atin kayung summative test, bang kanita makapag-concentrate kayu keng pamagaral keng lisyun, alang makaing distraction, at makapag-focus kayu king pamagaral, at sumulung kayu king pamagaral, at mika disiplina? O kaya, king kekatamung lipunan, agyu tamu kayang itabili ing pamamisaling boto, ing vote selling, ampo mu naman ing vote buying, bang kanita mitulid ing marinat at baluktut a sistema ning kekatamung politika? Uling oyni ing metung karing panibatan na ning corruption. Ing taung ginastus maragul, siguradung bumawi ya. Inya pin, ing resulta na, katiting mu, kalapanti mu ing miyayabut a ayuda kekatamu. Migit king ayuda ing deserve tamu anting memalen, nung magamit la mung masalese ding kekatamung buis. Deting bage-bage, mangailangan lang masusing pamangilatis, pamisip, pamagaral, pamanalangin, at pamamili. Potang atin kang pinili, siguradung atin kang itabili. Sana, potang ikit ta ne ing kekatamung perlas, karaniwan, e karaniwan leguan, ating tune tamung kayamanan, agyu tayang pilinan. Bang kanita, tune lang maging masaya, payapa ding kekatamung pusu. At potang masaya tamu at payapa king pusu, agyang masakit ing kekatang arapan, agyu tamung maging mabunga at agyu tamung dinan kabaldugan at lalam ing kekatamung bie. Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan king Dios a tune tamung kayamanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagle ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, king aldo iti, ing Ginu agkatan na katamung marap king maragul diling amun, ing mamili pilatan ding mapilan a banua ning makayatung tula, a malyari tang akit at pagtamasan ngening kasalukuyan, at ing alang anggang bie ning ganap a tula a e ta akakit nune bagkus panenayan tamu at pagnasan. King balang kayadwanan, nga tamung manalangin. Ginu, malunus ka kekami. Ulitan taya pu. Ginu, malunus ka kekami. O Ibpa ming atsu banua, pinutung mu karing kekang lelangan ing leguan, at ding mata mi magigyam la kareti kesa king bie alang angga. Ibuklat mu ring kekaming mata, ban akilala ra ing gayuma at kapamiraitan ning demonyu a magkapilit lilinlang kekami kapamilatan ding material a bage-bage. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ginung Jesus, maralas ming isipan ing dapat kang mibait king metung a maragul a palasyu at mag-ari king kabilugan a yatu babo ning metung a makamal a trono. Dapot pinili me ing krus. Ibuklat mu ring pusu mi, ban atalastas da ing kekang pamamaralan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O Espiritu Santo, dininan meng binang maragul a kabiasnan i Aring Solomon. Ika ing manuknangan kekami, manibat pa king kekeng pangabinyag. Ibie mu sana kekami ing kabiasnan makitambayan keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O lubus mayupayang Dios, marayu ke pa ban matuklas mi ing sablang makapagmulalang bage lelangan mu. Dapot maralas, kapamilatan ning kekeng ketasan, e mi la balung kilalanan ding pibandian a selikut mu king aldo-aldo ming pamibiebie. At dakal la ring sagabal king pamanuklas mi king e karaniwan a perlas ning alang anggang bie. Sana ibuklat mu ring kekeng kaisipan at pusu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O Dios a Ibpa mi at Talapaglualu, ala nanumang masikan at banal nung ala ka. Patnubayan mu ke king dalan papunta king bie alang angga, kapamilatan ning matampang pamangamit karing mangayap a bage-bage niting yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu reting ain, mepiling ibat karing dakal mung regalu. Mananu na sanang deting misteryo, pabanalan da kami, at tairan papunta king alang anggang ligaya. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king kasalanan at kamatayan. Inaus mu kami king kekang ligaya, a ginawa kekaming metung a lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Numan karin papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayaung na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka, ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ing Ibpa, ya ing kekatamung tune pibandian, ing kayamanan a magkalub karatunan. Keya abe-abe tamu ngening manalangin. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Manalangin tamu ngeni para king tune at manatiling kapayapan. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ing sakramentu a magmasusi king kapigaganakan, king kamatayan at pamanyubling mebie Kristong kekang Anak. Mananu na sanang iting ain, idala na keng ilapit king kekaming alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Luklu ko pung pasibayu para karing kekatamu pung kapabaluan. Munang dili pu, dakal pung dakal a salamat karetang bildug yu king second collection para karing Filipino missionaries. So, me-remit na la pu king Chancery. At salamat pu naman pu king suporta yu king kekatamung fundraising campaign, ausan tamung regalu king parokya. Maragul la pung saup deti king parokya. Kapabaluan pu karing kakasal, i Lianfer Dizon ampon i Angel Nakpil, makatakda lang kasal neng September 5, 2026, king Santo Domingo Parish. O, nung atin ko pung balung sangkan ning karelang pamiyabe, tutul king karelang pamiyabe, agad yu pung ipabalu kanaku o kaya king opisina ning parokya. O ini pu ing kaduang Domingo kapanyausan para king karelang marriage banns. At isundu tala pung panalangin ding kekatamu pung bayung appoint at reappoint a PPC at PFC officers. Napun pu mika orientation seminar la at neng July 31, Biyernes, alas 6 ning bengi, ing karelang spiritual preparation. At neng pung tutuking Domingo, 8:45 na pu ning abak, maganap ing karelang presentation ampong induction. Antabayanan tala king karelang, karing kekatang panalangin, kabang magsadya la king pamagumpisa da king pamanyuyu da king parokya. At ngeni pung aldo a ini, pagmasusyan taya ing World Day for Grandparents and the Elderly. I Pope Francis pu, dineklara ne ing last Sunday of July bilang pamigaganaka karing kekatamung makatua, karing kekatamung komunidad, deng kekatamung apu, ingkung, at aliwa pang makatua. Uling makatiempu ya king kapiestan di San Joaquin at Santa Ana, ding pengari na ning Ginu tamung Jesucristo, ding pengari ning Indung Birhen Maria, at ding apu o ingkung ning Ginu tamung Jesucristo. So, nung atyu la pu deng kekatamung makatua, nung malyari ko pung talakad at lumapit ko pu keni king arap, bang kanita ipanalangin da kayu. Deng pung apu, ingkung, o makatua ning kekatamung komunidad, e ko pu marine. Talakad ko pu at lumapit ko pu king arap, ban ipanalangin da kayu. O, talakad ko pu. Detang atin nang apu kekayu. O kaya nung ala kong apu, pero atyu na kayu king ketuan, o ini pu ing kekayung aldo. So, palakpakan tala pu deng kekatamung apu ampong makatua king komunidad. O, pakamalan tamu pu ing karelang kontribusyun king kekatamung komunidad, lalung-lalu na ing karelang kabiasnan, menibatan karing karelang karanasan at sibukan king bie. Itamu ngan pu, talakad tamu. Ikayu pung makatua, iduku yu pu ding buntuk yu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itamu pung sisimba, aliwang sisimba, tas tala reng wanan tang gamat at ipanalangin tala. Pasalamat kami, O Ginu, karening kekaming kapatad, ding kekaming makatua king kekeng komunidad, ding kekaming apu ampon ingkung. Kabang gaganakan mi la king aldo a iti, ibie mu ing kekang grasya at bendisyun, ing sikanan pamikakatawan, ing malino kaisipan, at ing tetagan pilubluban. Mananu na sanang ding mitatagan dang banua ning bie da, lalu lang maging mabunga at makabaldugan. Kapamilatan na ning pamanantabe da karing karelang pamilya, antimurin karing karelang apu, a detang mangailangan king karelang kasaupan. Patnubayan mu la kambe ring karelang pamilya, parati mung gagawan masaya, manawa, at payapa ing bie ra. At parating mantabe kekayung grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Marap ko pu kareng tau. Palakpakan tala pu ring makatua ning kekatang komunidad. Happy Grandparents and Elderly Day. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, ing misyun tamu magumpisa na. Salamat king Dios.